Ngabo dabi khlaika TTADC ni 100% rooster maintain ingi tongmano Tipramo tha power of hai abono uthogui rima bai Tipramo thano sung kormachari pokkhongi belekhino hambai TTADC area o gas te thokman mani abo ADC hapangno no royalty rena angthun aborok tongo dabio engkai TTADC ni khumulungo khumpui higher secondary school English medium tongmani abo bo district wise khainani ungthun huni jeng dabi narkha TTADC ni sebugrokno haino haito isa promotion donani bagai abo bo jeng dabi rok narkha engkai TTADC o DRW sebok tongnai rokno daktino regular khainani ungthun abo rok chini dabi bo tongo tai sebuk bodol rokni 5 year joratui home facility nani bagai retire ni sikang abo rok chini dabi narik jakha engkai agriculture tai fishery forest ARDD rokno division wise kimba circle wise khaitun huni abo rok bo jeng dabi rok narkha morong nungkha chini dabi rok akoro hambai ready hambai media no jeng tini oro tiu ke ja sebuk bodolungui tai jengno logi songdukha oro TNE ni kakjak sebuk bodol logo jengni katha lakhya engkai jeng tini oro dolni katha laiei TTADC ni CM borom ganang Purnochandra Jamatia thani chini kormachari rokni gobangma manthai sokthai tui jeng tini oro deputation kaisa khaikya mo deputation chini belekhano khusi hingkha tamni hingkai CM jengno kaham kaino jorarui chini dabi rokno kaham kai naikha naiei bo hamjakka engkai asa khayo chini dabi rok borokni wansungmani bisingo chini je demand rok kalai thangkha mane borok je wansungmani chini demand eki jagano kalaikha engkai aing tirogui chini CM belekhi jengno khusi hingkha jengbo khusi hingkha je katal Tripura motha ADC power thaimani pore mo power phai tabuk je haste phang tongnai rok kaham kaino ADC area Tripura sarokni bagai samung khaijagan huni jeng khakhayo tai ADC o joto eto hoiren ingi tongmani bodol chaya party agi je sarkar khai thangmani bagai ADC o belekhaino hoiren ingkha o hoirani rok tabu aste aste khai mukti ingan huni ang khakhayo engkai jeng teisa haino hai hamaimar otam ningkai chini ADC hapang jengno asuk kaham kai jorarmani bagai bono especially kormachari tiu ke je central pokhongi tai division committee ni pokhongi bo tai buri bodolong ni pokhongi bo belekhino jeng bono hamaimar o mo sate sate chini media takurono bo jeng hambai ru ani kokno oro nu thak sewan jotono na hambai tini tam tam no tei deputation re jakha tam tam demand tong chini demand na jakha 20 ta point tongo mo demand rok abo nai ma sasinai TTADC o ketal sebuk tilangnani TTADC ni sebuk rok ni bagai alada service rule khainani TTADC area o kok borok kok thaibai roman horok ok khorna hari kok borok phurungnani TTADC ni ketal khai sebuk kok borok teacher talangnani TTADC o police dakti khai tilangnani TTADC ni sebuk rok ni GPF TTADC ni yagono tongthun hnei jeng abo dol sa kagi phekya mo dol TNE ni jengbai tiu ke je central committee be borok tabuk katha lai jeng samung khlai lei dong chini organization khancha haikenu jeng tabu romiman boni naharmung me chini naharmung eki nuklai khanchao nuklai tamino kaisi jaga ke katha lai amake samung mo jengbo Tiprasani bagai kaisa সংগঠন বা পরবর্তী প্রশাসনী বাকি কাisa সংগঠন নংকাইবা Tiprasa jeng tabu asa khayo jeng jointly tiu ke jabai
कागै फाइनै जे टिएनइएनि सेबुक भदर रक जिकुनु प्रग्रामावनो जों दाबो जयेन्टलि सामुं रक खालायलाय दं हामबाय